marinai. Marinai, marinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Borokni manthai sokno block o khela khai tongmano bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Borokni manthai sokno block o khela khai tongmano bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini manthaino marinai. Chini manthaino marinai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Chini manthaino marinai. Chini manthaino marinai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Aboni pore tei nini Bisramganj soile amago tinta charta Bidhan Sabha kendro abo pura. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF, YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ramchandra Ghat Tipra Motha Block Committee bai chwng tini oro Podumoni block o deputation ma rwkha. Belai kheno kha duwi no ma rwkha. Karon chwng nai naikha, tabukni BJP IPFT hapang rok je public ni chini Tiprasa amchaio chwng je nai naikha je borok 3.5 bosor, 25 bosor Bamfront chamani yagulo phano chini puilano chwng nukjakha chini thanglaisu je lama. Chini mo birat ekta 17ta village committee o chwng nai naikha je lama belai kheno hamliya. Ebong abo chwng mukhik bo onek bar ja, bar bar janokjakha. Chini borom gwnang tabuk chini EM bo time to time phai bo janokha, kintu kame kam kichu khlaijakliya. Aboni bagwi chwng tini BDO saheb no saka, dakti dakti lama nwng PMAJY phano wngthung, othoba PWD phano wngthung, jesa khe bono dakti dakti o lama rokno khlai ma rwnai. Abo twi chwng onek khon kok salaikha, bo tabuk joto jaga ni chithi swinai, abo bo kok rikha. Abo hai kheno rega tabuk phano chwng oro nai naikha, bono swngkha 30% phano cover wngya kho. Kintu tini April, May, June, July, August, September sai thangkha khai. Tini prai 6 mas kachi kachi o 50% wngnani kok tongmani, ah jaga 30% koi wngya kho. Boni bagwi saka dakti dakti khlaiwi chwng demand khainai, chini demand ni mutabek rega ni kam khaina wngthung, kam rwna wngthung, ebong rega je mojuri, jega rega khainani je rang rok abo jeno sothik somoyo sothik babe rwjakna wngthung, abo jeno chwngno amtwi rega rang rithani hoirani ta khaijak thung. Obo wngkha chini dabi. Tarpore tabuk chwng nukha 2011 salo social survey khlaiwi je nok sokbai baikha. Maximum village o 200, 300 ba 250 ba 150 khe phaijak. Kintu ah jaga tamo nukjakha je guideline ni bumung riwi kwbangma chini borokni nok mannani kok tongmani manya bo khaijagwi tongo. Oro politically borok oro chwngno Jekhane chini manthai, chini bumung tongmani yagulo phano, chini bishesh khe Tipra Motha khainai rokni bumungno badrwi political phaida nana bagwi borok chesta khai tongo, chwng sakamo. O nok je phaimani mo, abo sothik todonto khlaiwi jara upojukto poribar borokno rinani wngthung. Ar jodi riya hwnkhe, chwng kintu oboni bagwi chwng teibo andolon kotor khlainai, hoito o andolon gonotontroni baire phano thangmano. Electrical ni kok to tai sailap kwrwikha. Tiprasa amchaio nokha somoi watwi kisa wakaino sara dini bagwi current phaiya, sapta kaisa bagwi phaiya. Tamo? Tini oro kwrwi electrical department tongkha khe, power department tongkha khe kok kaham sai malai khamu. Chwng onek somoyo chwng lineman no maya, khalasi rok no maya, telephone khai khe switch off khai tongo SDO rok, DGM rok. Mane chini kami amchaio chwng je ani oro water supply tongo, mini deep tubewell tongo, thik moto oro twi chwng manya. Boni bagwi chwng saka tabukmo tungmani jorao rug wngwi tongmani jorao, COVID-19 corona virus ni jorao ruga rugi kamio jotto nogono kulum, a jaga current jodi kwrwi wng tongkha khe chwng bwswk kosto man. Aboni bagwi chwng BDO saheb no saka, dakti dakti khlaiwi mo current department no bo kintu borok wngkok ma khainai, wngya khai chwng protekti elakani current office no chwng kintu tala rinai. Sorkar bai chwng songram khainai, ma rinai. Pohormura o 24 ghonta tongwi ano oro 1 ghonta 2 ghonta tongya abo bai man. Khowai o jodi 24 ghonta o 1 minute phano jodi load shedding ya, ano oro sara bosor bai khai yani pahar oncholo kami amchaio khai abo boroni phaikha abo mono hono bonchona. Mono hono chwngno thokokmani. Abo hai kheno agriculture taklai watwi kom. Maima bollaiya. Hahakar. Hahakar chini kami amchaini joto twisa tongmani. A jagao mini switch gate rikhai, switch gate rikha hwnkhe tabuk je FFC, 15 Finance Commission o je rang tongmani, je rang phaimani state government yago. O rang block o rwjakha, SDM o rwjakha, a rang baino chwng 15 Finance Commission baino mini switch gate khlaiwi a jaga chwng pump bai phan twi ri mankha mu. Hwnkhe o pump samni yago, agriculture ni yago, power tiller samni yago, agriculture ni yago, agriculture o je somosto scheme phaimani abo maximum somoyono chwng tam nukjakha, kuai chara phandi, narikra chara phandi, amra poli phandi, nini o thaichuk chara phandi, abo BAC chairman bektigoto bhabe bo bini power no phunugwi tongo. ADC elakani power ADC no marnai, chini kok khai se. ADC ni elakani je department je phaimani abo marnai. Aboni loge loge chwng saka, omo hai khe chwngno marnai. Aboni pore chwngno tamjorkha twi kaham. Aro submersible sobo ri mano. Deep tubewell bo ri mano. Mini deep tubewell ri mano. Hwnkhe amo twi khe pahar oncholo oro je aswk Bormura kinar kinar, hathai kotor kinar kinar, kami amchaio twi manwngya kwbangma tongo, twi kwrwi. Tak phano chwng o twisani twino naharwi twi nwngma tongo. Abono twi chwng saka dakti dakti khe je parao twi manwngya bono marnai. Wngya khe gari bai phano nwng borokno protek mase mase daily borokno twi twlangwi, supply ni twi twlangwi borokno twi marnai. Abo bo waisa thangwi 2 din 3 din por por thangkha khe wnglak. Abono bo chwng saka, abo kunu mote wnglak. Ta oro pension ni bepar, pension Bamfront sorkar paimani pore, taibo Ram sorkar phaiyokha, BJP, IPFT sorkar, prai 49,000 moto borok cancel khai rikha. Jara birodhi khainai boni pension bondo khai rikha. Bondo khai rima pore chini birodhi rok chwng chiri khokka. A loge Tipra Motha ADC hapang phai pore teibo chwng kora khai chiri khokka. Aboni pore taisa tlangjak, kintu tlangjak phano political ni karone oro o je CTPU ni je office, office ni file no oroni BAC chairman nanai, boni borok simi se rio. Boni borok simi se rio. Nini tabuk ni food, PG priority group, central ni priority group, duita kaka mairum ni, a phaima poino abo twi porjonto kwrwi rok bai. Ei joron BAC chairman rajniti thwng tongo. Bahai khe sombhob abo, a bahai khe kwrwi khe kwrwi. Kwrwi rok twi bahai khe rajniti thwngman. Chwng abo chwng bahai khe sojjo wngnai. Boni bagwi no chwng sako, tabuk teibo dorkhasto twlang tongo, kintu bo chwngno aming khi phobtwi phobwi public no bo saya, oro bo saya. O FFC ni rang, 15 Finance Commission rang, BDO ni yago tongna kok, tangwi, ngoni yago tongnai, BAC chairman yago to bosabo, bo DM da, DM da bo oro tongwi khogwi nai, nini o ARD ni bo bono, forest ni bo bono, koidin tongnai bo, public jokhon khub wng thangano, aphuru kintu ang obono onurodh khainai tini nongni media ni bisingtwi, Prashanto Babu, oro jehetu chairman, ang bono sanai equality, mo joto nini borok. Nono no o borok rok bujio. Hoito nini dol tini khomota phailiya ADC o. Kintu poroborti somoyo o borok nwng kam nangnai bile vote ni bagwi. Bono twi se nwng rajniti thwngnai. O rajniti sob somoi tiki glak tonglak. Boni bagwi chwng bono onurod khainai amtwi tang thung. Abo hai pension ni hai no, tarpore chini village committee ni je function, oro to controversial khai tongkha rajyo rajniti o. Tam khai tongkha borok itsa khlai se chwngno power se riya. Ari, aswk bosor ADC ni joto khomota ADC ni yago. Oroni wa kongsa twlangna bo ADC ni power ma tongo. Oroni kaisa gudal twlangna bo, gudal bangna bo ADC ni. Tao khe chini resolution se borok kam nangliya pho. Village secretary, village secretary means tamba? Village secretary means no bo ADC ni khoroksa protinidhi se. Bono se twiwi soitani khlaiwi, o aborok bo kisu kisu village secretary rok tongo, jotto block o chwng nukha, borok agini a borok rok bai rajniti thwngna bagwi, nini o box culvert phan di, it soling ni phan di, bibhinno nok ni phan di, kisa misa tu pais kamai khaina bagwi bo borok amtwi khe chwngno rajniti thwngo, abo bondo ma khainai. Jodi chini village secretary rok onurod khainai, RPM rok no onurod khainai, abo hai khe jodi borok jodi khaiya kai, ADC elakani joto khomota ADC ni yago no tongna nangnai, BSC chini VC, orthat village committee ni yago no ma tongnai, abo wngkha chini demand. Hwnkhe sir no BDO bai malaima pore BDO no tamo kok kwchar rohoka? BDO khub chwng bai politely khub kaham no saka. Chini oro to chini joto leader rok to bo bai khub kaham khe porichito chwng oro phainai rok. Hingke bo tao joto department wise sidi sinai. Sidi simani yagulo phano chwng jodi no chwng nainai ek mas boro jur. Ek mas ni pore phano kuno karjokori jodi wngya hwnkhe chwng kintu chini choba kintu kotor wngnai. Aphuru hwnkhe sorkar bono besamal wng thanai hai se. Chwng gherao khainai, gherao khainai BDO no, gherao khainai chini chairman no, gherao khainai bibhinno office, karon omo chini manthai, chini right, mo chini odhikar. Chini odhikar no chwng kuno mote phano aswk heleng sa sakha chwng yakarnai rikla. Obono chini asol kok, chwng BDO no saka, BDO bo chini mo dabi no juktigota, kuno phano ojukti dabi kwrwi. Abo public ni demand, abo ani byaktigoto ni demand ya, Suyal Debbarma ni demand ya, tini oro president ni demand ya, tini oro Bikash ba chini leader ni demand ya, demand ka o sara ta 17 ta village committee ni nini kwchak kuphur kormo tongnai rok joto ni demand, lama khe joto ni bagwi no. Bo bai bo bosini hai.